Totigarete ase ekaunti ya Kisii kobwatekana nokobora kw'omorembe ase ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South ande mono ase chinsemo chia Mosocho na Matieko. Rituko ria rero nigo abamenyi korwa ase ewodi ya Bogusero batwara ebarasa y'omorembe ase ensemo ya Riotoigo erio gosemania igoro y'emeroberio eserekari erache kobeka erio koenekia oborendi ase ensemo eyio nkoiranerwa bore magega y'ebikore bi'oboibi na oboiti koenekigwa ase chinsemo echi ase egeka goetania emetienyi etano goika rero. Abaikerana ase ebarasa eyio ng'amo nomo MCA bw'ewodi ya Bogisero, Mweshimiwa Vincent Abuga, omo ACC korwa ase ecounty ya Kisii, abagambi, abatureti naboigo abamenyi korwa ase chinsemo ao ao ase chiwodi echio. Amka asubuhi, amepaka viatu rangi, amevaa jeans, amevaa shati ya bei kali, ametengeneza nywele, lakini ile kazi anafanya haijulikani. Gaki omonto oito motagete? Kwa sababu rural urban migration. Ya pili, hawa vijana wetu wa community, community policing. Kwa nini mtu wa miaka 75 akuwe kwa community policing na kuna vijana wa miaka 20 wamepiga gym, wamekula vizuri, na hao ndio wanaweza faa, wanafaa wafanye hizo kazi. Sasa hiyo pia muangalie. Nororo omonto okoyo koira omosiki ororo oigure chigochi koira rende omosiki ororo naki ekogera abanto bakogenda ng'aki ekio oboibi bwaichoire in fact bada na kuomba tafadhali hii mosocho ya hapa ya chini ni ukweli yeye ndio inaleta shida nachangia mambo ya hii mambo ya ya kuna.